Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning Nuan a Indu tamu, pakatipun ta arap ning milagrosong larawan na ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Ita ngan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud meng dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi ing matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad. Lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan ming pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena, itamu ngan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami ban maging indu mi, ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi. Lalu na ing pangatuknang ning pangakalat niting virus, pangatuklas ning epektibung bakuna at panula niti. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinake ka king kasakitan na ning kekang anak, uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan, pamisan-misan maibugna keng misaldak a kapibabatan. Dusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekami ing alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninumang darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut. Maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela. At ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan kaya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kami manginlag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili ming sarili mi lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Itamu ngan pu. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya. King malusuk mung lugud, Indu, mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari. Luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampon kapayapan masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. kayaduanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagli alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang-kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus ming ulagan ing pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala ming dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplala ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal Espiritu tairan at pasiknangan i Santo Papa Francisco, ding obispo, lalu na i Florentino, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala ming beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu kaya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kaming atsu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni, tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itangan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin ming kabilugan a balayan ning Dios. Mananu sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami kaya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatang pung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan na pung Jose Pepe Hizon, di Chris at Rona Gomez, para king aldo dang kebaitan di Liana Ariel Lamera. Para king successful operation nang Jimmy Santos, para king healing da pu ri Father Eduardo de Leon, Father Lord Christopher Beltran, Conchita Guanzon, Mercy Torres, and her sister May. Para king wedding anniversary thanksgiving da ri Arlan at Nenita Pineda. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Jose Antonio, Gelasio, Godofredo, Fidel, Lucas, Consuelo, Leonor, Lolita, Ernesto, at Monsignor Damaso. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. Ating mikakapatad, ba tang abe-abeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, kekata la pang aminan at pagsisian ding agawa tang kasalanan, at anyaran pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang malam karing kalulu, at alang kupas ing ganaka mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang uliran ning kapakumbaban at katapatan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang pasikan a lub, ban atukyan mi la ring kautusan mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, miglalang king sabla, dugawan mi ing kekang balayan king oras ning karelang pamangailangan. Uling ikang bukud pagmulan ning kapayapan. Ipagkalub mu sana kekami ing dangalan a mibubukud karing maluka king espiritu, at ipakit mu kekaming degula ning kayausan sumuyu. Ba keng makapakirake king kapayapan nang Kristo, a midaun king bie na king pamanyuyu karing sabla. Iti ngan aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, tandanan yu iti, ing manasik ditak, mupul yang ditak, at ing manasik namang dakal, mupul yang dakal. Ing balang katau, sukat yang munye, agpang king enari na king lub na, laus a lub, at e mapipilit. Uling ing Dios buri na ing kusang pamagkalub. Arapat na ning Dios ing dinan na kong labis-labis maygit king kekong pamangailangan, ban atin kong agamit para karing sarili yu, at king aliwa pang pamanyapat yung mayap. Antimo ing sasabian ning kasulatan, meging malam ya karing pakakalulu, ing keyang ganaka manatili kapilan man. Ing Dios a babie karing bining itanam ning manasik, at ing tinape a apangan na, ya naman ing munye bini kekayu, at parangalan ne iti, ban mamungan dakal ing kekong mayap a pilubluban. Parakalan na kayu pibandian karing sablang bage, ban lalu kong makasaup karing dakal. King anti kaniting kaparalanan, dakal la ring pasalamat king Dios, uli na ning kasaupan a idala yu karela. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu, karing kautusan na matulang tutupad. Ding anak na maging mayupaya la keti sulip. Minuan la kapilan man ding keyang anak. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu. Minawa ya ing keyang pamilya, at layun mipabandian, at saganang kabiayan, maging keya kapilan man, uling ing sala saslag para karing taung banal, karing maganaka, mapaglunus, at makatuliran. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu. Makabuklat ya gamat at karing pakakalulu mapanyapat yang mayap. Manatili kapilan man ing mayap nang pilubluban, maging mayupaya ya at miparangalan. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu. Parangalan tayu pu ing mayap a balita. Ding amanu mu, O Ginu, babie lang tula king pusu ku. Ing turu mu, sala karing mata ku. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, ingatan yung e yu pagparangalan arap ning bale ning nanumang dapat yung mayap. para mayaus la pansin kekayu ring tau. Uling nung makanyan, ala kayung paninayan pangablas king Ibpa yung atsu banua. Inya nung maglimus kayu king metung a taung pakakalulu, e gagawan maragul a bage. Makanyan ing daraptan da ring hipokrita karing sinagoga at karing dalan. Daraptan da iti balang tanggap kapurian karing tau. Sasabian kung tutu kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Dapot nung maglimus ko pin, daptan yu ita sanang agyang ing matalik yung diling kakaluguran, e na ya balu, ban manatiling makalihim. Ing Ibpa yung manakit king kekayung daraptan makalihim, ablasan na na kayu. Nung manalangin ako man, e ila apusan ding hipokrita. Maburi lang tatalakad at manalangin karing sinagoga at karing suluk dalan, ban keta akit da la ring sablang tau. Sasabian kung tutu kekayu, tinggap da na keti pa ing ablas da. Dapot ikayu, nung manalangin kayu, munta kayu karing kuartu yu, isara ye ing pasbul at manalangin kayu king Ibpa yung e mayakit. Ing kekong Ibpa a manakit king sablang mararapat king makalihim, ing mablas kekayu. Neng magayunu kayu, e ko maslam a lupang kawangis ding hipokrita. Lakad-lakad lang lupang danupan ban keta abalu ring sablang tau king magayunu la pin. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti ing karelang ablas. Neng magayunu ko pin, manimu kayu at manyukle miyamas-amas. Kanita, e ra abalu ring aliwa king ikayu magayunu kayu. Bukud mung ing Ibpa yung atsu banua ing makibalu. Ing Ibpang manakit king daraptan mung makalihim, ing mablas keka. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning. Ano, ito po yung binabasa natin pag Ash Wednesday. Kaya feeling ko Ash Wednesday ngayon. At ang pag naririnig ko ito, nababasa natin eh, ang sumasagi sa aking isipan ay yung kasabihan na pera na, naging bato pa. O kaya yung kasabihan sa Kapampangan, tinwag na ing sabo. Kasi parang magkapareho yun eh, ang meaning eh. Yung pera na naging bato pa, yung dapat sana eh, makukuha mo na yung premyo, eh, pumalpak pa, kaya nawala. Na panalo na, natalo pa. Isang ano na lang eh, panalo na, tapos kaya lang nawala pa yung panalong yon. O kaya naman yung isa po eh, ay, oks na oks ng lahat hanggang may pumalpak, kaya tinwag na yung sabo. At ito pong ating ebanghelyo, yun ang aking nakikita. Na kung minsan gumawa na tayo ng kabutihan, pero kung minsan eh, ano pa pala, pera na, naging bato pa. Nagdasal na tayo, ngayon pala'y tutwag ta pa'y sabo. Nagsasakripisyo na tayo, tapos pera na, naging bato pa. Kailan nagiging ganon ang ating mga ginagawang kabutihan, ang ating pagdarasal, at ultimo yung ating mga sakripisyo? Kapag ito'y ating binabandera, kapag ito'y ating pinagyayabang, kapag ito'y nakaukol, hindi bilang pagpapaligaya sa Diyos, hindi para talagang tumulong sa kapwa, kundi para kilalanin tayo at ibigay sa atin ang parangal. Kaya pag ganun po, gaano mang kabuti ang ating ginagawa, pag ito'y nakaukol lang sa sarili, para lang mayroon tayong maipagyabang, o kaya tayo'y mapansin kay SP, eh, pera na, nagiging bato pa. Oks na oks na sana, kaya lang, tinwag tayo sabo. At marami po sa atin ang ganyan, no? Tutulong, tapos gusto pala ipalagay yung malaking pangalan, donated by, ganyan. O kaya magbibigay ng mga tulong sa mga mahihirap, pero habang binibigay yung tulong, picture-picture, yung ganyan. Siguro ngayon po ay mahalaga for documentation. No, pero hindi naman yung para ipangalandakan itong ating ginagawa. Kung hindi, pera na naging bato pa. Nasisira yung kagandahan ng ginagawa. Nasisira yung mabuting intensyon. Kasi nagiging full of ourselves ang ating ginagawa. At ang daan po sa pagiging Kristiyano ay selflessness, hindi full of self. Tulad ng ginawa ng Panginoon, ika nga, eh, binaba ang sarili, na nilubas ing sarili na king kadiosan, at meging tau yang kalupa tamu. So, tayo rin, yun ang daan ng pagiging maka-Kristo, ang daan tungo sa kabanalan ay yung selflessness. At sabi nga po, pag ang ating sarili, puno ng ating sarili, eh, para tayong lalagyan na hindi na mapupunan pa ng Diyos kasi punong-puno na tayo. Pero ang isang taong laging he or she empties herself or himself, eh, laging nandiyan ang Diyos para siya'y punuin ng kanyang biyaya at grasya. At ito ang dapat nating isabuhay, itong dapat nating gawin. Kaya ipagdasal po natin ang bawat isa, lalo na malapit na naman po yung eleksyon. Pagdasal natin ang mga hahabol sa politika, sana hindi lang para sa kanilang sarili, no, ang kanilang mga pagtulong-tulong niyan, no, kasi lalabas na naman ang maraming pera, saka maraming tulong. Sana hindi para sa kanilang sarili, kundi matutong to be selfless. At ang tunay na makakakita sa kanilang ginagawang kabutihan ay hindi lang yung nakikita ng mga mata, kundi yung nakikita mismo ng Diyos. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na inaakay ng Panginoon tunay sa ginintuang pagtulong, paggawa ng mga kabutihan sa ating buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu." Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para karing sablang anak ning Dios a mebinyag king lagyu ning Santisima Trinidad, manatili la sanang tapat tutupad king batas nang Kristo, at mikakamalayan king alang kupas nang pangaatyu king Santisima Trinidad, kapamilatan ning grasyang makapagbanal, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para karing intensyon ning kekatamung pakamalan a Papa, ing makaigpa nang kapigaganakan karing kalulu tang kapatad, maging personal ta la sanang kapigaganakan karing sablang aldo ning bie tamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para karing sablang padre de pamilya, kambe ning masapsap a lugud, itanam da sa karing sabla rang anak ing lugud king Dios, a nung nu kenu ila ring pekakatawan na para karing karelang anak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para kekatamu ngang makatipun keti, ilele ta pa mu ing kekatang letyan at ketasan. Mabiasa tamung mikakalugud at maging ganap a komunidad king lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, uling Ibpa ka, bibili ming sabla ming kapanaligan keka. Kapamilatan ning kekang Espiritu, alilan mu ring mangasias ming pusu king pusu ning pakamalan mung Anak, a mete para kekami at manaya kekami, ikeng paltikasada. Ban aitad na kami king ganap mung kapamisanan ning lugud, a nung nu ikong atlu mabibie kayu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Deta pung mag-offer, malyari tana pung talakad. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at ikaligayan ning kayang lagyu, ning kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pakiramdaman mu ing panalangin ning kekang balayan, at tanggapan mu sana reting karelang ain. Ing pamanyamba ning balang metung keti ngeni, magdala sanang kaligtasan para karing sabla. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing kayang kamatayan. King mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan, panayan ming panyatang nang mitmung kaligayan. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inyang ini gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at maninang subling mie, lalu na ding talasuyu mung di Among Jason, Elmer, Marcelino, Marius, kambe ri Domingo Senior at Godofredo. At ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibuk king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Mikakapatad tamu ngan pu, masia ta ngening pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot tagkas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, Keka ing Dios pinibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampong sikanan pilubluban, at ipanwalu mu kami karing sablang marok. Amen. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itangan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipmun lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Lain tayra na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanumanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, tairan no sana ning Eukaristiang pigkalub mu kekami ring kekeng kaisipan at pangimut. Antabayanan na ke sana at itaguyud ning Espiritu mu karing turu at pamamaralan mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngening luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan. Maraming salamat, magandang araw.